ឡើងអង្គុយចាំពេលវេលាតិចទៀតទៅដល់ពលានពេលវេលាអង្គុយចាំហ្នឹងគឺពេលវេលាយើងស្លាប់នេះក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបមួយវិនាទីមួយវិនាទីហ្នឹងវាទំពាស៊ីជីវិតយើងយើងអាចមានពេលសម្រាកយើងអាចមានពេលដេកប៉ុន្តែជីវិតនេះវាអត់ដេកទេក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបទៅរហូតនិយាយថាអូសម្រាកអាហ្នឹងយើងថាទេប៉ុន្តែបេះដូងយើងមានសម្រាកណាវាដើររហូត cell ឬក៏កោសិកាហ្នឹងវាកើតរលត់រហូតដើររហូតចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាកុំប្រមាទនោះណាអបមាទេនៈអបមាតោអមតាំងបទាំងសេចក្តីមិនប្រមាទហ្នឹងគឺជាបទនៃសេចក្តីមិនស្លាប់តែថ្មឡាយប្រហែលថ្ងៃនេះញាតិញោមអាចឆ្ងល់ហើយដូចឡាយឡាយដល់ហើយឡាយហ្នឹងហើយឡាយដូចមិនដែលបានឡាយថ្មចង់ឲ្យអ្នកស្ដាប់ទាំងឡាយហ្នឹងឃើញថាកុំយកធัวនឹងទៅដាក់ក្នុងពិធីបុណ្យយកធัวនឹងមកដាក់បែបសមុទ្រយកធัวនឹងមកដាក់ក្នុងឡានយកធัวនឹងមកដាក់ក្នុងជីវិតរបស់យើងរាល់ថ្ងៃជិះឡាននឹងស្មើអត់ស្លាប់ហ៎បុកគ្នាងាប់បាត់លើនឹងហ្នឹងហើយពេលណាក៏យើងអាចស្លាប់បានដែរបើនិយាយពីការធ្វើប្រយោជន៍វិញបុគ្គលអ្នកយល់តម្លៃពីពេលវេលាពេលណាក៏ធ្វើប្រយោជន៍បានដែរយើងមើលពួកបរទេសដើរអញ្ចឹងទៅអានសភៅគេអានសភៅខ្លះគេសរសេរគេធ្វើសាញ់មិនស្អីស្អីតាមយន្តហោះតាមអីនោះគូថាអាហ្នឹងគេមិនតន់យល់តាមប្រពុតមែនទេគេមិនយល់តម្លៃពេលវេលាស្មើនឹងប្រពុតយល់ទេបើគាត់ថាគេចេះប្រើពេលវេលាសម្រាប់ឲ្យកើតជាប្រយោជន៍ទោះបីតែពេលគេដើរហើយដូច្នេះយើងគ្រប់គ្នាដូចគ្នាទាំងនេះឥឡូវមើលចាប់ដាក់ឲ្យឃើញចាប់វិញមកចាបគាត់មានជីវិតដែរប៉ុន្តែគាត់អាចយកចិត្តគំនិតជីវិតគាត់នឹងមកគិតសេចក្តីចម្រើនកើតទេអត់ទេអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងបណ្ដោយចិត្តឲ្យតាមអំណាចលោភៈទោសៈមោហៈអត់មានអីលើសចាបទេមានន័យថាជីវិតយើងអស់ទៅប្រហែលនឹងចាបដែរហ្នឹងក៏នៅពេលហ្នឹងបើសិនយើងគិតរឿងមានប្រយោជន៍ធ្វើរឿងអំពើមានប្រយោជន៍នឹងចាប់គាត់ធ្វើអត់កើតទេមកមើលសមុទ្របើខណ្ឌមើលដើម្បីសុបាយມັນលើសចាប់ទេចាប់គាត់មើលសុបាយដែរតាកុកឯគាត់ហើសុបាយនឹងសមុទ្រដែរតែគាត់សុបាយជាងយើងផងពួកកុកពួកអីមកគាត់អត់ទៅណាជាងពីសមុទ្រដែរហើយយើងខណ្ឌមកមើលឃើញសុបាយទេវាអត់មានអីចឹងបានបងពីអង្គមកពីខ្មែរយើងមើលស្រុកគេមកមើលឃើញប្រយោជន៍អីខ្លះមើលឃើញចឹងចឹងអីយើងមើលឃើញគេអនាម័យមែនណាការរៀបចំទឹកគ្រប់ទីកន្លែងគឺស្អាតហ្នឹងហើយហើយមើលហើយឲ្យវាកើតជាគំនិតច្នៃប្រឌិតដូចកាលកណាទៅកាណាដាងទៅវិញកើតធ្វើអារៀងរៀងមិនសិនស្អីធុងសំរាមនោះម៉ូតនឹងយកពីកាណាដាទេណាហ្នឹងហើយម៉ូតវ័យ4ជ្រុងហើយចំណាយតិចបានផលច្រើនគេណាកាលនៅវ័យ4ជ្រុងអញ្ចឹងទៅដាក់ទៅផ្លាក់ធុងសម្រាមឲ្យទៅលាក់ថងទៅដាក់ធ្វើធុងសម្រាមកាហ្នឹងម៉ូតពីកាណាដាទេបើនិយាយមិនស្អាតដូចគេទេកាលណាមើលអូអញទៅវិញវ័យទៅឈើឃើញមើលឲ្យវាកើតកណិតអញ្ចឹងមើលហិញជក់មាត់សរសើរទៅគេទៅវិញដេកក្នុងសម្រាមដដែលវាសម្រាប់មិនចែកជា2ដូចកន្លែងទៅសមុទ្រកន្លែងមួយខ្ញុំគ្រូយើងសម្រាប់ដូចជាកដោអញ្ចឹងយើងដាក់មកប៉ែកអញ្ចឹងទៅដាក់សម្រាប់ណាដែលយើងត្រូវវាមានកាក់សំណល់អាហ្នឹងយើងដាក់ផ្សេងមិនចឹងវាធំក្លិនណាខ្ញុំគ្រូណាត្រង់ហ្នឹងយើងធ្វើអញ្ចឹងដែរវត្តយើងណាគេលោកចាស់គ្រូវិញអញ្ចឹងបានស្អីស្អីវាចេញពីខ្លួនយើងយើងមិនបាច់បន្ទោសគេទេអាហ្នឹងម្នាក់ម្នាក់វិលមករកខ្លួនយើងវិញមេគាប្រពន្ធនឹងវិលមករកខ្លួនយើងវិញមើលចិត្តខ្លួនយើងមើលកាយវិការខ្លួនយើងមើលការប្រព្រឹត្តខ្លួនយើងហើយខ្លួនយើងវាជាឥទ្ធិពលដល់មនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនយើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានយើងមិនអាចទៅដឹកនាំមកប្រទេសបានយើងដឹកនាំមកវត្តយើងនឹងបើ
chúng cao vẫn toàn sát đau là tha là kế đau được cái mà vừa chung vinh luôn này đừng sát phong ảnh đứng về cả chẳng mang cái này cần là chạm vào đâm và vô thô liếm thầu miên cái lại nha thật vừa chỉ good example sân vừa vừa chân chỉ là tập phong sân chúng cao chúng ta là tha thôi mình chân phải năng này chắc về tôi mấy cái lãnh ưu tiên hoa mới sẵn với dân thuê cao đọt dân cài cao đọt à, thá về xưa là giờ là thá nó là thớ mà bà bạ năng này chắc dân thuê bắt đăng thông ưu tiên hoa thả lỡ dân đi bè đi ra bọn mấy lúc xong thơm mấy dân dây thá định mở là xây được ra sân cột nguồn sổ tức chùm nước đẹp đà dân thầu thơ môn kề thả lại nhớ ọt miền dây hát cứ thầu ta ọt miền bằng dây cao chúng nưa phải đa đa chưa nè tao xây xây dương thầu tọt miền bằng vậy cả đọt kru ấy nhây nhây để việc prachạ cam phó dương ôi miền sát tha ban môi lại dương biết ọt thôi chẳng mền vừa ruộng về mạch về ngọt về mạch để việc cuồng ta ngọt thế thường ngọt thì cái nó mới cần đây nó chia về một phần đấy phần là với tao tầm miền chi ô tì hò này chúng ta giấy về ọt vừa mình đưa dân về sớm sức tiên tam ai dựa tận nạp phí nâng khăn cứ tam phân hệch mối hay tam tự chịa mối biện này giấy về sớm tam tự chịa bọn nạ sẽ đạp có phần tay tổng vớ sớm tam phân hệch chẳng phân hệch nó thua mất mất thua cao ọt thua cao ọt viện xong đây đây về mình ở tịp phố cứ việc nâu không bị sai để thua cao ọt và thao hình giấy ở rừng thua một tạng cao ọt đấy về nà cái chơi hình giấy đẹp lắm nên là đôi ca đặng nom hoàng ấy được cái này vậy chẳng thà mình ban này thành đặng nom vọt nắng sạt tại miền bắc đô ngả cọ chỉ biết sinh đi từng óc mình này chuyện cá đôi cái này được hơi đứt cái này cam ca cha vọt cầm nát cái này dễ đúng con miền bắc đô lo ca nghe kêu xa luôn con sau ban khoa thì mà tập vọt nặng đau trọc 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 giúp vào lúc nào nào ôi tôi lúc trâu cao màu hay hay xua thật đã gọt trong bàn ấy ớt đi vấn đề xua thật ta gọt phở ấy ở lớn nâng bờ cầm rạch con nâng người miền tập bản nâng phở tàu sửa bài đấy vẫn là mơ tới bìm sâu trớ vâng hình hạ gọt phở lọ đấy lực thân nó lực ấy nâng chạm mê cổ chạm chung riêng tâu nông khuyên khuyên mô lực chân tử lực cho vọt nâng dục dục nâng nom khmênh khmênh mà cái này càng muốn gọi chăng từ bà điên tập bốn chạm mê cổ chạm chùm riêng cao xa rạch xinh xì xì mụt hãy nom khmênh khmênh mà lực đầy đạp hia đó và nhưng khi ta về ớt chùm ra ấy còn máu ban ta xa bài chật mà lực đầy lực ấy ta phát nắng ôi còn ban vô đăng ấy ớt lình chạy ta cao xa rạch tụ bình nắng chạy ta xinh xì mụt tụ bình nắng chùm này đăng ấy về ớt chẳng thấu đô đô chẳng ban dây tha rồi cả đất nông từng lái thở chạy chỉ vì muối cây vô chỉ business chỉ cà rô xí con trai miền cha cha một chùm nuôn cha thì ca một chùm nuôn nó lục miền miền bẹt đồn chẳng thể lục chặt lọ và tay lọ và nào lọ bỏ lục nó vì miền cầm rận chẳng chẳng bằng thợ bạc bẹt đồn từ từ riêng từ từ sản phẩm thêm từ từ kịch phần thêm hay cùng khai bảo bớt chỉ chẳng đất nông ở lọ bên cùng khai thì mới cùng khai cho ọt mà nước máu nông ตัวฉลองพอดเปียกอะไรนั่งพวกนั้นยืดจะสมเปียดเนี่ยคล้ายกันนั่นยืดเรื่องอ่ะบะดุงแดงไอ้นั่งก่อนเมนทำมันจังชกได้ก่อนทนได้นั่งคนไทยก็แทบบ่มเธอจะมันดึงไปอัดเมาไอ้จังเมนเอาวัดกับนากันนั่งเฟอร์กับทันเฟอร์ไอ้อัดด่าละเขาอัดด่าบ่ายมีมือเต้าแต่จ่าจำบานหาสมเนี่ยบ้างไอ้จังก่อนไปกับสอดได้ยืมไปตุ่มหลบนั่งหลบโคยอ่อตื้อไอ้บนนกขนมอ่ะบายยมุกปมมุ้ยไอ้บายยมุกตรงอ้อมีปมมุ้ยบายยมุกปลายทาประเทศในสิ่งใดวินเนียวินเนียตรอบวินเนียคนอ่ะทอมีปมมุ้ยปมมุ้ยนั่งได้สะบูนยังเมื่อบายสไลบายสระบาปมิดบายสีซองบูนโบกปีปิโจเตียกรุปปมมุ้ยคือดาวเลนยุบให้นำหอสอบไอ้เทอร์โรงละคาวนงวัดน่ะนั่งมันมาสลบนั่งมาสลบนั่งใบยมุกสดให้ตัวเตะกี้ร้อยเทอร์ใบยมุกไปเลยการประกุมดนตรีคอนเสิร์ตไอ้นั่งใบยมุกสด
វិវិនេះមែនទេគឺវិនេះគុណធម៌នឹងឯងហើយវិនេះលុយកអត់ប្រយោជន៍ព្រោះហ្នឹងដូចជាដាក់ដាក់គ្រប់កិច្ចហ្នឹងហើយហើយយកពាក្យបន់យកទៅលៀបខូចបន់អោះអាហ្នឹងបើគេដាក់ថាពិធីសមោសឬក៏ពិធីរេសម៉ាន់ីអីអីណានីអាហ្នឹងអត់អីរឿងរបស់គេហ៎រាត្រីសមោសឬក៏គេខ្វិចសេះអីគេធ្វើស្អីតែមិនសូវស្គាល់អាពាក្យគេគេធ្វើចែកខិត្តប័ណ្ណហើយគេជើញមកហូបហើយគេចូលលុយដើម្បីរេសម៉ាន់ីព្រោះលុយទៅធ្វើអីអាហ្នឹងបើធ្វើក្រៅវត្តអត់អីអាហ្នឹងរឿងរបស់គេប៉ុន្តែសំខាន់យើងឥឡូវវត្តធ្វើ business ហ្នឹងវាពិបាកអញ្ចឹងចាំនិយាយមួយចារិកាមិញលោកនិយាយម្យ៉ាងដែរលោកថាប្រកាសឲ្យគេមកធ្វើបុណ្យមកធ្វើបុណ្យគេយកលុយមកចូលគេយកនេះមកចូលដល់ឯងលក់អបាយលក់ម្ហូបឲ្យគេយកលុយកសាងវត្តវាផ្ទុយគ្នាអញ្ចឹងណាលោកយើងអាចគ្រោះរងគ្រោះមួយត្រង់កន្លែងយូរយូរខូចមនុស្សអស់បួសយូរទៅខូចមនុស្សអស់ត្រង់ថាដឹងតែពីសុំដឹងតែពីបានឲ្យតែញាតញោមមកជួបគឺត្រូវសង្ឃឹមថាបានអីហ្មងអត់ដែលមានអាកំណត់មួយថាជួបញាតញោមអញត្រូវអស់អីឬក៏អញត្រូវឲ្យអីគេវាបាត់អាកំណត់ហ្នឹងឲ្យតែមានញាតញោមជួបព្រួចក្នុងចិត្តថាអញបានអីទៀតហ្នឹងឯហ្នឹងឃើញទេយូរយូរលះហេមលះហាមែនទេអាក្នុងចិត្តហ្នឹងវាខ្លាយទៅជាអញ្ចឹងចាំមកសឹកទៅអត់ចេះរស់ស៊ីអីទេព្រោះអីព្រោះទម្លាប់ថាឲ្យតែជួបញាតញោមត្រូវតែបានអីទីហោដូចពិសេសមិននិយាយទាំងអស់វាមានខ្លះអញ្ចឹងណាអីស្មៃលឿងតិចអញ្ចឹងជួបញាតញោមហើយបើកឡានមកលោតតែបានបន្តិចហ្នឹងនិយាយដើមទៀតជិះសាឡុនគ្រីស្ទើ5000រៀលហ្នឹងហើយងាប់បេះដូងស្អីបេះដូងសង្គ្រោះគឺបេះដូងប្រែតបេះដូងប្រែតសិនណានេះមានអ្នកសំដោះហ្នឹងអត់តន់បានចែកអីគេមកហ្នឹងយល់ហើយថាវាខ្វះខាតយល់ហើយថាវានេះប៉ុន្តែយើងដល់វាអញ្ចឹងពេកទៅបេះដូងមានបេះដូងសង្គ្រោះណាបេះដូងលហេមលហាមហ្នឹងហើយបើបេះដូងអញ្ចឹងសួរទៅធ្វើបុណ្យមួយលោកនឹងបានបុណ្យដែរកើតកុសលផលច្រើនដែរព្រោះព្រះអង្គថាវាទល់អាស្រ័យល្អបានកុសលវាកើតល្អហើយចុះបើបេះដូងពេលហ្នឹងលោភៈពេញទីហ្នឹងអាចចង់បានរបស់គេហ្នឹងលោភៈលោភលន់ណាអញ្ចឹងបើប្រៀបជាមួយនឹងស្រែស្រែវាស្មៅកិលេសចុកចាញ់បសក់គេបសក់គឺខ្លះឲ្យគេរុញចេញហេកុំអីកុំអីបសក់តែលោកយើងនឹងងាយរុញចេញមែនទេមានអសុំថែមែនទេយាប់ហ่ะខ្វះរហូតខ្វះរហូតតែដឹងថាការងារមិនបានយើងរស់ដោយសារគេអញ្ចឹងប៉ុន្តែកុំបើទំងន់កុំឲ្យវាធ្ងន់ហ្នឹងអាសន្តោសប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណឹងទៅអាហ្នឹងវាអត់អីទេបើគេឲ្យយកទៅបើរបស់ណាទេបើមែនទេណារបស់ណាគួរយកចាំយកទៅទៀតបើមិនគួរយកអត់យកទេស្មាមាយម៉ាយម៉ាអ្នកបើគេសប3 4000ស្មាមិនដែរយកអត់យកទេតែប្រកេនហួសពីលុយស្មាខ្ជិលនាំជាពាក់ច្រើនខ្ជិលនឹងតាំងពី4 10ឆ្នាំមុនចឹងដែរមកខ្ញង3000អីនោះខ្ចីរបស់គេដែរដល់ផុតពីកណាទៅគឺបានអ្នកផ្សេងទៅបើជាទទួលនោះវាអារបស់វាសំណោះដៃយល់ទេឲ្យវាឲ្យឯងប៉ុន្តែថាបើឲ្យមិនដោយទឹកចិត្តបរិសុទ្ធអត់យកទេអត់យកទេគេមិនឲ្យលួងចិត្តអីណាតិចឲ្យលួងចិត្តអីទេលួងមិនលួងមិនដឹងប៉ុន្តែមើលទៅឃើញបំណងហ្មងតែឃើញបំណងខុសពីហ្នឹងយើងអត់មានប្តីផ្ដាល់អីគេពួកគេមិនធ្វើចង់បានធ្វើបុណ្យអីនេះប៉ុណ្ណឹងខូចចិត្តអីទៅណាចិត្តនឹងវាខូចស្រាប់ហើយគំរាមមកយកអាចិត្តខូចមកគំរាមកណាបាននេះខ្លាចខូចចិត្តឯងថាចិត្តនឹងវាខូចស្រាប់ហើយតើមានមំណងអាក្រក់នឹងវាខូចស្រាប់ហើយអាហ្នឹងមើលពពុតមើលរបស់ណាដែលគេឲ្យដល់មិនដោយបំណងល្អបងអត់យកទេអត់យកទេពូព្រះអង្គយកដោយការអនុគ្រោះយកនៃការអនុគ្រោះយកដោយបតីករណាចង់ឲ្យគេចេះចេះធ្វើទានធ្វើអីចឹងពូព្រះអង្គចង់បានរបស់ឆ្ងាញ់ព្រះអង្គបាច់ទៅណាទៅតាវាំងខ្វះណាស់មន្ត្រីខ្វះណាស់សេដ្ឋីទៅចង់ប្រកេននោះតែប៉ិនក្បីតាមចង់ឲ្យបានបាតអូបៃតាខ្មាស់គេយកងាប់ពេលព្រះអង្គបានបាតនោះងាប់ហើយអាយុបុត្របប
bởi đây bắt phơi chăng bây đã khăm kín na thì sẽ đặt từng mũi đào can bạt đào sôm mà chăng bàn phở ăn tha cà cục rê cuồng rê về chi bắp bay này bắp rê rê chi ai cà đào bàn bát chi bắp bay này bắp nè bu nâng nâng mà hay say nâng nâng tế về cùng phía bấy tập phía hồ sông khơi chứ về miền thao sao mai phía sơn tận niệm miền bắc bốn hay bốn nè kia bốn sao mà đây tôi đây nó thao tất cả nó vô lục vô sẽ chạ thua tới việc miền ấy màu tiền lục bên bàn mau bị phía tập phía hồ sông khơi nhà mình nuôi dân ưu thế hào đôi bị khọ mà ăn lục bị mụn miền thắng ôi ta thọp sờ bài hay một bu vì lấy nước nè à sờ bài để mình chơi ọt thế dân chơi kịch hạ chứ các dân kịch thắng mấy đôi vợ ông miền bắc quân hai vợ ông miền tây trà an hai vợ ông thọp sờ bài hai chẳng vợ ông lẻ ban bây mình đai bên chẳng ta ta lẻ ọt hay lên bắc quân mua vô bắc quân mua mình khơi cọt tàu bu nè ngay hay dân chơi tham dân mọc bây giờ toàn thọp mà dân chơi chọn tàu ai nè thằng việt miền này tua cái lái này về mình chết scop thế được phơi chẳng song sai sẽ hứt tập song sai chương năng tiện cần nào ưu tiên ho lâu từ mấy bộ buôn môi bộ buôn hiện thoát song sai scop mấy tiền lâu à anh đồ bộ buôn nó sạch cái đầu pe nhưng song sai sạch cho chẹn năng mấy tiền lâu thảo với mình chết off song sai thế bao sân chỉ bằng group đòi ca chọn đăng nó chết sẽ tôi sưu đại mất sẽ đấy bấm chương bên đại tôi sẽ lại bộ buôn kê được trong đường mạ thơm mạ ấy nó phan á sợi mạc cốt nâng mấy cô tôi sợi lanh và phun kê tiếp cái nhé tôi bị mình chết ọt chứ ngon là cái này mình chết ọt chứ ngon là mình chết ọt tôi chưa biến sẽ hạch bạt nâng à chân bàn thay kê của họ dương dương chập đăng của bàn thay cái này dương bọc dương nó dương nghe đăng mà sợi đạch về chì muối đại tụ bù hay nồng phân nông nâng viên nâng mình sẽ ngay bà màn phì cọng này ai can đâu chưa sẽ đạt núng chứ mình thà chặt và thoát chôn những việc lên khôn vậy anh đừng nghe hay mà đòn kia đặt lá lia tới chân ta đó về ọp sọc màu tới vừa chân ta che bên chân ta bị tiền anh đi cho tạm bảo cố lên chẳng đó đó thằng anh nặc hạt tờ rực nắng mà chân em cái phơi mà đòn nó cứ thắc cái chụp liền cái đốt lên cái rom cái riêng hai ca luôn ai đâu chưa và đây chỉ bớt nắng tàu nát cái sai sai anh tới miền tây khăng mốc khăng cầu dân tới miền lực xa lực ấy mau sạch ấy sọc khục chân tức đầm quen coi lơ phun bạn để bắt thôi với ở sầm hết coi lơ nhộp phun mơ tôi khơi nhập lớn hay lừa tận tây cây lê nhở và cùng nực sừng vây khuôn anh nhảy bên nơi chia sẻ đấy thằng này có phun từ sầy sầy nâu om có phun từ sập bài hay miền tây mình thọp nó thọp ấy vẫn đang nực với sầm nóc luôn vinh nè thay dương bìm thóp thay chọn đằng chả đằng hai bìa đà đằng vinh rồi nè cái nhé chân nó về chân đại chân từ à lâu nay anh mà lâu nay mình nãy vô chân tục đại muôi nông pri tại ai mong mong đôi cuôn chơi được cái bỏ chào là cuôn được quật đó cực khơi thằng cuôn đừng quật nó cái bỏ chào ăn bây giờ cái nhé xây cả đôi cao bị ca cực từng ọ ta cực khó cả tục liềm không lẽ mau bị tét thà lẽ bị tốt á nó ạ hà lính mong coi cả tụng đàn nè liệt cai bị tét men cai nó không phải men phần là chật nó bị chộp đúng không ạ nè chẳng mà nè là ta thập phải sọc tập phải sọc men thế cường chộp nó với men hướng nâu nè nâu nâu nè ấy bàn liêng tép thì đam muối chẹt là nó cũng là thô lộ phổ lộ bị đai chăng này họ ngay lộ của phật lo phần đó về ngày nâng về lư à chùm riêng nó bị nức hơi ban lư sầm lên đạt tư nắng lô mà cha cùng kịch đôi chân họ lời lô mà cha cùng kịch tha lô mà cha chia bọc cô cùng sát đôi chia cô ở cái bỏ cho lên chân lời tam bất mà nô nâng tê và đa tiếng lái chia thay nâng côn là thô lô mà cha chụp lô mà cha mà đo cái sợ bài chân nè riệp đôi chân nó ruộng prẹt ọt bài hay bàn bài cái sợ bài chân chân nè kê chỉ đặt ra nông côn là thua cả là bằng vào lùm chăn chăng nè
bạn chẳng mất nghề ôi anh chỉ sấy anh chỉ lốp nhẹ luôn với chụp khoa là nắng máu bật bật để bật tiệt lốp đó xem lại mẹ phò được chẳng thấy sấy cả đời mình bên là nắng để chọn phải chọn thì chị dân thì chặt đây chỉ cái đường chọn đô ca kết vì phục lốp xây mỏ vì phục lốp nắng chừng yên nó ra đời xa đời dân kết ở trời. Đọc về tao nào. Ông cứ lơ trong này à. Về cài dân chữ. Ông cứ bị chạy trong về cài dân chữ. Hết ấy đọc về dân coi nâng dân chữ chọc chọc nóng khuôn á ná. Hay đọc về dân xâm kênh lụa tớ, sẵn lụa tớ, sẵn ta bị ọt chữ. Hay đấy cái na đôi cái nương mũi đôi cật ắt chén sa, pro dương thời ác cả đấy dương ôn tai tập bị chư mền đặt tập bây dương đây tới, hay đấy bàn chơi à cá chọc chập chư nương bị bắt tới quen, cái nương cái na chọn đang bảo trường phơi tịnh mắt, cái viên mình men chia sẻ về chư ấy, tua tục cà phê tận này cứ phơi chật. Chẳng bàn là phần tay chất nóng về sợi nâng cài. Nó phê đời dân đăng thả chư đôi chìa rốt với chư tình na tầm bao đôi coi dân là bua. Phê về việc chạp bớt bớt nâng tục ở về tình yêu cả là à sợi sai và sàn nâng việc đo tầm nâng ai tầm đo phần chất. Ai dạ tình na mình đây thay chính nhận phần đo tầm nâng ai. Thế dân tầm bao tầm nâng à. Chân tua mà khuôn tầng ớt lực lên thì chông lực lên thì sọ rôm ấy chính sức tầm mến tua ca dập sát. Ca dập sát đã bị xa hạ ca chỉ mùi khu có bà lưng và đo tình hình này thì đo chật. Chân ai dạ tình nạn nâng. Chân nó bê nó ca dập nhiên cả lãng vì đo tình năng đo mô nhiên. Vân đo bê dân đệ lộ phá lấp. Chật năng vì phát đạch tầm nạn tình nông bạch đội dân. Ủa tiêu hòa ra nó bê là dân nó đăng khuôn đôi đôi dân nó bạc tù sạp chẳng đôi dân nó bạc tù sạp chẳng nhưng nát tê móc lưu đây đọc bê dân đầy lúc đôi dân turn off xây vào về chẳng chất năng vật liệu cho căn phục vàng bạn và bây giờ tâm phân tích chị cho mòn đạt cài tiết ọt miếng này nâng cái hạt chất cào thuê cào thuê miếng này tham mong bất đầy ọc phí nâng cái bất chụp từ tù thuê ca chẳng hãy bán vì ọt miếng phát đo sở nhà chư tự đo phân chất bỏ dân tiết chẳng mình chưa hay tới thôi anh bên hưởng chưa mình chưa cái là tầm não về chân anh nè tầm não về chân anh ô tê ho thầy chắc bầu mong bầu mong bạc thuê cá mình trên chỗ mà nó ban ban nặng ban nó bật kịp bật thuê hơi chỗ mạch ban tiết à tầm nắng đang mạch chỗ mạch ban tiết ban nó bây giờ có phong đến lúc kịp cuộc hàng khăn tóc nhẹ mà bình hạ đôi chưa kịp tụ cuộc thuê năng chân chặt năng bạc làm bình chặt năng viên năng thuê cá trên pi phổ vàng mà bên biết đằng thì đã ố trừ tiền biết chứ. Tờ riêng là bị thom mà riêng là bị thom không biết thằng ai vô tề. Nâng à, em bắt hướng của bà hướng dương tới tay vì thầy chỉ vẫn cứ chặt tần để chiếm bọn thầy chỉ bắp thom mà chia ưu tì ho thà đo được đâu cái đáo với thầu cái đầu chia với thầu chia dương bài tôi chưa ngon mấy cái đáo mấy cái chia ắt để ắt để chưa ngon chẳng cả đấy. À, lụa năng anh về khmer sẽ tê mau bị chặt phổ vang chặt năng vật cho phổ vang mình hao thật lụa bởi chặt mình thẹn cho phổ vang mình hao thật lụa tê bịa thật chặt thập cho thẹn cho can phổ vang bên đây việc phát đạt tầm nẹt tầm nón pí rương không lộn này nâng à thẹn cho can phổ vang nó lụa ấy tua sợ tệ đây là lực hồi ngày nấy ăn miên nó không phổ vang này phổ vang có về ai miên sợ tệ đấy bữa nào sợ tệ đều cần miên ta mua chân tới đôi ta là biệt thật đôi chỉ tự về nâng chứ không biết ăn miên thôi cay thế. Nè, pel đây đây dân đăng rương ra ở lâu nữa đôi tự cái phong ở lộc chẳng hạn. Chặt dân khoai chẳng. Đào pel phổ vang về cả lăng về o hà cả đăng đăng tới đôi tự ở lộc ngập chân chẳng. Ngập chân chẳng về ở lộc này ở lộc.
bên nó ta tức chẳng chất nó ta chất chẳng có bên ta chất đăng rương chư đăng rương ấy ní cứ chỉ chất khăn thuê tam phân hay là chất tam thuê phân nếch tam thuê chí hay là chất tam thuê chí tam chỉ mô tam thuê chỉ mô tam cài tầng mô để đăng chư đăng cái đau đăng chết nó chất tam thuê cài hay là nực tốt đo phân bình nực tốt đo mấy đấy nó hay thầm nô thuê hay đó bê là chất tiền của môi thuê nó bị chụp thuê cá bị bật lâu nó bị thuê cho phổ vẹn ngọc chừng lụa chừng bạn bơm miên giờ sọp tiết anh đang về cái là half sleep á half sleep nâng lụa còng mền mình lụa còng mền về giờ sọp là vơ bên này ta chặt nó về chọn đội tức nó chọn cầm răng tịnh chẳng biết chẳng nâng à về plus plate hồ chắp ấy mình bọc cọt này cả tới giờ sọp rồi còn vơ ấy bên này thay vì làm một cam mà nấu thuyền tích về thẹo mình làm một năm nấu thuyền tích về thẹo mình cái tiệm mà phải nhẹ phớt anh đang đặt phải vén đằng đường tiệt à chắc chắc bởi chỉ muốn đang mà xin phơi chạm dồn nó về là chất lệ cho căn phải vén ưu tiên làm xin phơi dương mình miền là đồng phơi đồng phơi nó về để phải che phơi cả ròn ti khừng nắng bù phơi ọt phơi đây chất để lệ cho căn phải vén việc hành làm miền chất việc sai chất hô của mọi dương slap bằng này đôi mà xin của mọi tờ luật bằng này đọc bây dân bà làng ghe ngon bàn lớn chập đàn phử chân đọc bây là chất nó bị bớt khăn máu bàn việc đăng rương khẳng khéo này tiết đọc bây là dân bà thoi ghe mà bên nó sang khưng cầm lăng phương việc xoay đọc cầm lăng phương xoay em bún lên phử mình đây là phần này kia người mơ lên khơi thì chị có sạp lên lưỡng về đây luôn đó đôi bún nó tầm bún tại vì ọt lư vì ọt lư vô lắm nên này đọc bây dân tùm lăng ghe khăn máu à con tơ bây lăng vật vách mà đọc bây rồi mà phê máu chân à cầm lăng chờ ron phơ nâng phơ ôm phơ tì ra chân chênh một phần ếch khởi lử đăng khăn đăng chư đăng ấy tì ra thế nhé nó bây đình phần thoi ghe pháp à con tơ phơ lăng thật lẹ mô cái bài rố lên phơ tì ra vẫn xuống thầm mà dân đang ở lột đấy ở lột đấy vẫn là việc hẳn này sẽ đẹp xa lùm đăng với ôi chè to từ tiệt khừng bạn tu tu sẽ có comment phử tiệt đấy. Anh đang vừa trừ khăng bên đây thà sầm piền đang khăng đây mạch lộ. Nâng à. Mình ai thề tao bảo vàng bàn này chặt đang vừa tục bảo vệ đây ở bàn này. Nâng à. Tạ. Chọc phần đang ngày mấy cái giờ chọc ấy. Chào bà nhận nhau bà. Bà đây có tâm là à, tại nãy chạm sẵn lãng chùa lãng sẵn nhận nhau. Chắc tính nhau màu à tay vậy nhôm từ sàn gì đây sàn game đó à lấy đây sàn pebble yeng chất đỏ màu hay nhôm và hay ai bắn to tiệt tê ở con chia đan sản phẩm cả tam đan sản phẩm robot bột bò để sắt từng ở khné mềm bột tinh chẳng nhôm cả nó mà phep nằm nàng